Lamarjan along kacheparjan abangphu Harlongbi Phangcho bangso apirthe pen avetanglo. Karbi Lamarjan along nongnam kachethangklong mate kapachelai pen rat aphan kapangnek ponver abangphu Harlongbi Phangcho bangso apirthe pen chevoitanglo. Monit achethe thangta chipu thekthe. Pirthe pen kache-o nangji apor nanglelote kopi koson pen lone tame che-o tekang jokje. Lasonsi kaike apor rat aphan kerapver lapen Lamarjan along kapachelai pen solangdo arat aphan kapangnek mon abangphu Harlongbi Phangcho bangso apirthe pen che-otanglo pu alam Karbi Anglong rat karjulong lapen manghu prong asonsi dokoklo. Birta kelong ateng ke Jangmi niphai 21 arni anerlo apor along kopi koson pen lone Kohora Soil Conservation IB amethang amat apran charmudet pusi birta long. Alangli ke kedamtang penang an arni pen tame prekjam Karbi Lamarjan along kapachelai ahin anat pen solangdo Karbi arat aphan kapangnek mon abangphulo. Lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society pen chenglok prekjam rat asai tame keklem abangphulo. Setame pini arni kopi kamatha kesung kedolone amethang pen apran charmudet pu karjulong pen Karbi solangdo arat atum an tame manghu prong asonsi dokoklo. Ahem asor pen kapachini pon ateng ke komatne PA aphan kachetong damji pusi IB ahem along kedam pusi pachini. Lapen ahem isi angbong tame thangnat kachobohong chingchek ta ave pusi ahem asor pen pachini. Halapu raikom saikhi pen kapachini pon ateng ke non amat kopi koson pen tong apran kacharmut lone thangta pu thekthelang. Penap mate Jangmi niphai 22 arni Diphu pon pen PM asai klem pen angthek klangdet aphi lapen adon arap jirpi jirpo aphan lamthe arju-et aphi ansi angton lam longponpo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Damlang, komat pu ne tiho ne kechinine amen ta hedi, ma laso PA kevang ni ta ho, IB ne chetongdunlang pu. Pare, amat ke vangjui long ke ne bang ta osomar class dokok mati. Pare han an ketun pitong amat ke. Ente la keso pu ke ne ko-an aphrang pensi keso lo ante? Lake chinidunde ha Diphu si keso tang ho. Diphu lok si kedo. Ente Diphu pen dak hem kevang ne ko-an aphrang si kevang lo ante? Nini ne nithom ne dolo. Cho arni cho hisap se dia lapulo. Ente la nini ne aphrang kevang pen nanglitum kopine hem kachibhong lason kacharbo do ma? Ave. Chibhong bhe. Ente nangliphan kopine lason lam nangkachethan tekang do ma kopine? Ave, thangta ave. Thangta ave. Thangta ave. Chibhong ta ave. Chibhong bhe. Ente nanglitum ladak la, lason pini lason detji pu alamthe nangtum pini kachini ason doji ma? Ave. Chinine ajoine si neli ta. Han an pamen de lokai son bon pu lokai ta hem IB si dodo mati di. Pare chobai latum arju te amat ke an ta bipikoklo, harlung thepo pen an ta an ta dolang. An bipikoklo an pare anke chobai si vangvedetlo ma pulo nelitum bang ta hala Gobind Pisai pen arti kecho-en damjuilo. Chinine detlo. Pare anke so arti kebasai hurlo. Pare anke John Pisai bang nangchiru retlo. Ma chohoilo John Pisai pu. Ne lahai avelo tang ho pu hi nangtha. Ente la nanglitum ladak la phone pen kachingkidun lason kopine agom longdun ma ante kopine lason phone de meme lason do ma? Longdunde neli bang ke. Te nangli la Diphu dover ke kopi akam si keklem ne alangli bang ke? Bill akam choklem unji pu. Bill akam choklem unji pu di. Te nanglitum aphan lason si nangthan tekang. Te non hem kevang pen sitame thang akaprek alam nangthanthe. Nangthanthe. To, nangli men chethan ik thanthe? Neli men ke Kaban Beypi. Nangli ahem asor apok lo ke di? Apok lo. To, cholo. To, lake ahok lo, Harlongbi Phangcho. Alangli ahut pen ahut ladak IB vang vangverve. La pini ke alangli laso hospital kedam pu. Lasi dak Kohora Hospital along. Lasi dak pensi vang alangli dak kone hera IB sanglang pu. Saline biji ke. Kalang di. Lahei laso kone sang, are sang pulote sang onti pulo room pini dam kone hera methang si dak dormitory room along damlo. Si dak sanglo. Sanglo hem chikir che. Ente lason non, lason ghotona tanglo pu pen katheklong dam ke komat tong theklong dam ne? Akatheklong cheng ke kone lo lapen laso vang kone baji 12 along he. Baji 12. Dak vang ke. Lasi laso lo masi netum vang ke laso pini dak meeting dak do masi la meeting aphan kone ruthai det pen pini netum ancho damlo, ancho dam pen ko vangthulo sumnit kone phone kurilo, amatsi phone nangdengde. Ta kone Harlongbi aphan phone kuribom, phone dengde amatsi laso lo amatsi kone kone hidum apu laso lo dak laso room si hala dak kopulo sanglang pu alam dolo si laso inghap pacheng bom ta kone heri kone ingsamphli. Ingsamphli. Nangpu beda. Amatsi hala ninve ke la kone Raju Teron pen bang banghini ni do. Dak kedo ya. Dak kedo banghini. Amatsi labangso pacheng mati aphi ke suki enlo laso ventilation pensi lahei pulo phopeda si suki ponlo suki chedon pensi langlo. Amatsi laso monit abang ke la phen alongsi laso a kone amethang ke-en api pensi kone suicide dam mati. Kone suicide dam. Te laso suicide aphuthak nanglitum kopine ason thanthekji ma ason kachinidun do ma te hem pen pine kachebohong ason ason pine do ma? Thanthekji aphan ke thang thanthe lahai abang ke. Kachebohong alam ta pupe. Ako chingchek alam ta pupe. Gute kai kai ta phone pute otver. Phone kachingki lason son kachingki ahut kopine alamthe arjudun long do ma? Arjudun longle lahai abang ke. Ako la phone chingki te di pen damjoi te. Mane cheter plot te. Oh, cheter plot te. Ladak di pine phone incoming abang ta la bang kone. Te la non la keso a-ok pimi pu lason abostu abang kopine la keso pine bemar thepi lason keso do pu agom longdun ma te? Longde ladak. Lason ta ave di. Longde. Matu netum aphan kethan abang la-anchot je kone selem biji ke, kone la niphong phong so, lapen ko la kone kopilo ho singjam do. La-anchot te nangchethan. Te nangli ke ladak ke IB along ke in charge? Kali. Caretaker. Kalang di, te caretaker. Nangli men chethan ik tha? Jacob Phangcho. Kalang di. To, choro. Aphrangsi nangli men chethan ik tha? Neli men Raju Teron. Pini ladak laso ghotona aphuthak alamthe nangli kopilo kethanji, pachini ik tha? Neli kethanji adim ke thangta avelo, neli ke an chodam damjuilo 2 baje apor. Ante labangso pini labangso dead body kethitang ladak arpum arjun nanglitum ketheklong cheng komat lo ante? Ketheklong cheng ke Jacob pen itum banghini. Banghini di. Ante lason ladak si do pu nanglitum kosonsi kachinilo ante la? Lake Jacob, heri Phangcho si nangthan. Ladak si room en dak si do pu ya di di. Dak si room ke-en pu ta. Mane kesang. Kesang. Ya. Te nanglitum ketheklong pen kosonlo nanglitum enik honde meme ason kopine do ma la? Honde meme thangta ave setame, pine ame kejang rest lang pusi pu. Lasonsi chethan tekang. Lasonsi chethan. Tangte nanglitum ketheklong pen kopine mame amethang ma mate bang lason meme pu ason kahonde do ma? Bang aphan ke honde thai ave, amethang si lason ketheklong. Ketheklong de. Te nanglitum haladak kesang kedo ahut kopine ning duk alam lason kopine chethan tekang do ma? Chethan tekang ke.